a k'o leh, G'uiˬsha teˇ hk'a htaꞈ ngaˬ teˇ maˍ laˇ mehˍ. G'uiˬsha teˇ naˍ nyi ha pa taw leh, ngaˬ teˇ hpu hk'aw g'a mawˬ laˇ leh, yawˇ hpehꞈ kuˇ nyi hkeh kuˇ tuˬ yaˇ. Hk'e yaˇ nyi lehˬ, bon nyi chi nyi ha k'awꞈ g'a tuˬ ve sheˍ. A viˉ a nyi chaw pa teˇ hpaˍ, yaꞈ hk'aw daꞈ hk'oˆ daꞈ ceh ve, G'uiˬsha bon pa taw yaˇ leh, a shu hk'aˬ lo ga yiˇ ga laˇ ve, yuˬ pon g'a ce, lo g'a ce leh, awˬ hk'oˆ lo hk'oˆ k'ai ce, caꞈ caˇ caꞈ dawˇ ce, ngaˇ beˬ ce leh, teˇ pehˇ teˇ kaˇ k'ai ce yaˇ, kaꞈ g'a te ce. Ngaˬ yaˇ miˇ nyi, ngaˬ yaˇ chi caꞈ kiˇ yaˇ, ngaˬ lo shaˍ hk'aw mi te naˉ lo leh, lo tiˉ ce g'a te tcuhˉ ve leh, hk'e teˇ kaˇ k'ai ve, yaꞈ k'aw te leh, lo hk'aˬ hk'e g'awˇ leh, hk'e lo tiˉ te shaˍ tiꞈ maˇ taˍ ve, pa hk'e hpehꞈ g'a nyi ve leh, hk'e pa taw, k'awꞈ pawˆ ve yaꞈ la la hk'e k'o, awˬ hk'aw le juˇ law law hk'e ve mehˍ. Hk'e le, shaˍ tiꞈ hk'e taˍ leh te pa taw leh, yaꞈ k'aw chi G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ mvuh ce yaˇ. Hk'e ve na teˇ hpaˍ le, a shu hk'aˬ lo shu lo k'ai le, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh hk'e pa taw leh yaꞈ k'aw ce leh, G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ mvuh ce yaˇ teˇ pehˇ ve maˇ k'awꞈ ce leh, awˬ yanˇ chi hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ bon mvuh hk'e pa taw leh, a yaꞈ pa shiˍ leh caꞈ kiˇ toˇ ce le hpehꞈ ve yaˇ leh. Oˇ hk'e awˬ yanˇ chi hk'aw lo hk'aw e le a nyi dawˇ ngaw gaˇ ve yaˇ leh, a shu hk'aˬ lo k'ai maˇ k'ai, a htoꞈ te maˇ chehˇ ve, awˬ nyi yaˇ nyi ve gaˇ ve nyi ma hk'aw k'awꞈ dawˇ nawˇ ve tuˬ awˬ g'aˇ hpehꞈ gaˇ ce mehˍ. Leh, hk'e bon lawˬ shaˍ leh mehˍ. Ha pehˇ kaˇ paˍ jaˇ sheˍ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Bon la htaˇ nawˬ piˇ shehˍ k'ai leh ha suhˍ leh kaꞈ hk'e pa taw leh ngaˬ heh a shaꞈ g'a ponˬ leh g'a te nawˬ ve awˬ bon chiˇ mvuh ce yaˇ. Awˬ lawn ve yaˇ nyi awˬ yanˇ chi hk'aw lo nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo ca k'awꞈ piˇ te yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ a hpaˇ daꞈ kiˇ daꞈ leh kaꞈ riˍ viˇ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ heh Laˇ huˍ yaˇ k'aˉ mvuh chehˇ sheˍ le, awˬ yanˇ chi hk'aw lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ siˉ nyi htaˇ nyi ma miˇ a sheˍ hk'e hpehꞈ ce yaˇ-oˬ, maˇ jaˇ ce yaˇ-oˬ. Hk'e pa taw leh, chi htaꞈ k'awꞈ dawˇ ve tuˬ yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ htaˇ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh na paˍ na ma hk'a peu-eˬ htaꞈ ve chehˇ leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ gaˇ ve nyi ma hk'aw k'awꞈ dawˇ nawˇ g'a tuˬ nawˬ piˇ shehˍ k'ai leh gaˬ sheˍ. Lawˬ chi hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ meh cuˇ leh mvuhˇ naw Awˬ pa geh chiˇ mvuh lawˬ ce yaˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo piˇ yaˇ tawˇ hkawˇ teˇ chi awˬ hk'aw le, uˉ laˬ ce teˇ maˇ cawˬ ce yaˇ leh, siˉ nyi htaˇ gu yehˬ cawˇ yehˬ k'ai-o sheˍ, G'uiˬsha yawˇ yaˇ-o sheˍ. G'uiˬsha miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a peu-eˬ hpanˍ ce g'awˬ, nawˬ ngaˬ laiˉ pawˆ saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ ce yaˇ, maˍ ce yaˇ, shiˍ chehˇ ce yaˇ. Hk'e le chaw yaˇ ce shiˍ chehˇ le, na yuˬ leh g'a te teˇ maˇ awˬ g'aˇ nuˇ ce mehˍ. Siˉ nyi ve bon yehˬ k'ai cawˇ-o sheˍ, chaw yaˇ maˇ shiˍ mehˍ sheˍ yaˇ. Hk'e le maˇ te g'a. Awˬ lawn ve a htoꞈ pa taw leh maˇ te g'a sheˍ, nawˬ ngaˬ shiˍ mehˍ laˇ. Miˇ hk'aˇ ve a loˍ a pa taw leh mehˆ, beˇ chi lawˇ chehˇ pa taw leh mehˆ, miˇ hk'aˇ ve tanˇ piˍ awˬ pa taw leh mehˆ, chi teˇ hpaˍ pa taw leh G'uiˬsha chi lo k'ai tuˬ awˬ g'aˇ nuˇ ce saˍ laꞈ mehˍ. Yaꞈ nyi bon yaˇ shiˍ yaˇ oˇ laˬ leh, Yeˍsuˆ ha yuˬ piˇ ve-o sheˍ lehˬ, a hk'aˇ tuˬ piˇ ve-o sheˍ. Bon yehˬ cawˇ yehˬ la sheˍ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ leh, teˇ pehˇ ve a hk'aˇ tuˬ piˇ hk'aˇ nawˬ le, maˇ mvuhˇ pehˇ ve sheˍ yaˇ hk'aw ve na maˇ sheˍ. Chi hk'e hpaˇ haꞈ G'uiˬsha hk'e k'oˆ teˇ maˬ a yeˬ leh, yaꞈ nyi ve awˬ lawn maˇ g'awˬ. Yeˍraˍmiˆ haꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ lawn dawˇ g'a sheˍ mehˍ. Awˬ lawn g'awˬ siˉ nyi awˬ lawn ha yaˇ. Yeˍraˍmiˆ haꞈ G'uiˬsha k'oˆ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ hkawehˇ k'oˆ sheˍ ve, Yeˍraˍmiˆ-oˬ ceˇ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ yoˬ leh, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ haꞈ k'oˆ ve mehˍ. K'oˆ sheˍ leh, Yuˇdaꞈ chaw oˇ ce yawˇ chaw yaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ yoˬ leh, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve lehˬ, awˬ lawn ve, yehˬ heh yawˇ leh ngaˬ hk'aˬ hpehꞈ lo ka tiˇ sha caˉ teˇ g'aˇ sheˍ, maˇ dawˇ nawˇ hpehꞈ ce, maˇ na ce law oˇ ce mehˍ. Hk'e pa taw leh tawˇ hkawˇ ve hkawehˇ hpaˇ le g'oˇ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ chehˇ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ haꞈ k'oˆ maˍ ve mehˍ. Hk'e te nawˬ ngaˬ dawˇ ngaw te na yaˇ nyi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ chehˇ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ haꞈ Yeˍraˍmiˆ a cuˇ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ ve oˇ sheˍ, yaˇ nyi nawˬ ngaˬ haꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw maˇ chehˇ leh dawˇ sheˍ. Chi ve awˬ bon htaˇ lo, awˬ co-e htaˇ lo g'awˬ miˇ yuˬ leh miˇ taˇ kehˬ teˇ maˇ miˇ lo G'uiˬsha shawˍ laꞈ sheˍ g'awˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ. Yaꞈ nyi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ maˇ heˆ hpehꞈ ve, miˬ guiˬ chi hkawˇ lo hk'aˬ lo shuˍ lo mvuhˇ miˬ lo hk'a pehˍ cawˬ leh venˇ lo hk'a pehˍ cawˬ ve. Yaꞈ nyi USA awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi hk'e k'oˆ maˇ cawˬ maˇ sheˍ. Yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ bon yehˬ cawˇ yehˬ k'ai chehˇ laˇ, maˇ k'ai laˇ, G'uiˬsha mawˬ ve heˆ mehˍ. Hk'e ve, teˇ hpu teˇ maˇ awˬ lawn teˇ maˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍraˍmiˆ liꞈ 17 maˇ 11 awˬ hk'aw lo, chi awˬ g'awˬ ngawˬ lehˬ hk'e k'oˆ ve yaˇ. Tell them that if they love their life, they must not carry any load on the Sabbath. They must not carry anything in through the gate of Jerusalem. Yeˍraˍmiˆ haꞈ Yeˍsuˆ, G'uiˬsha k'oˆ ve te yanˇ htaˇ, i heˆ a k'oˆ ve lehˬ, yaꞈ nyi hkeh yaˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ ve shiˉ nyi htaˇ, teˇ g'aˇ le a shu miˇ hk'aˇ awˬ to haꞈ haꞈ ve, miˇ pawˇ toˇ leh kaˇ chehˇ tuˬ maˇ heˆ a. Miˇ taˍ pawˇ toˇ k'oˆ ve lehˬ, a shu yawˇ ve a shaꞈ haꞈ ve, haꞈ ce chaw lehˬ, shiˉ nyi htaˇ miˇ nyi maˇ pawˇ toˇ ce, shiˉ nyi htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw miˇ nyi maˇ ngaˬ pawˇ geh ce, miˇ nyi pawˇ toˇ ce ve yaˇ htaꞈ k'oˆ geh a teˇ hpaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo miˇ nyi maˇ ngaˬ pawˇ geh ce. K'oˆ gaˇ ce g'awˬ, shiˉ nyi htaˇ miˇ nyi pawˇ toˇ ce a shuˍ sheˍ nawˬ ngaˬ awˬ pon yaꞈ nyi a htoˇ le. Haˉ tiˇ te yaˇ gaˇ ve lehˬ, haˉ tiˇ te ve ce mehˍ. Fishing te ve ce mehˍ. Gambling te ve ce mehˍ. Awˬ nuˇ awˬ naˉ ve party te ve ce mehˍ. Laiˉ ceuˬ nawˬ ngaˬ awˬ pon, miˇ hk'aˇ ve awˬ pon, personal awˬ pon, pressure te sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma hpawˇ jaˇ pa taw leh, shiˉ nyi htaꞈ k'ai maˇ g'a pehꞈ Yeˍsuˆ laˇ yaˇ. Chi ve a htoꞈ k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve, miˇ pawˇ toˇ Yeˍsuˆ laˇ mehˍ. A shu miˇ hk'aˇ ve a shaꞈ haꞈ ve, miˇ nyi pawˇ toˇ sheˍ taˇ te chehˇ ce. G'uiˬsha hk'e k'oˆ maˇ heˆ mehˍ. Yeˍraˍmiˆ k'oˆ ve, k'oˆ ve, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi heˆ teˇ hpaˍ hk'e, shiˉ nyi htaˇ leh miˇ nyi pawˇ toˇ leh kaˇ toˇ sheˍ Yeˍsuˆ laˇ ce la. Hk'e pa taw leh, shiˉ nyi oˇ chi awˬ G'uiˬsha yawˇ shiˍ teh laˬ ce, 106 nyi awˬ hk'aw lo a shu miˇ hk'aˇ te tuˬ kanˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha pehˬ laˬ piˇ sheˍ ve mehˍ. Hk'e le, shiˉ nyi teˇ nyi suhˍ nyi teˇ nyi g'awˬ, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ te hpanˍ piˇ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ shaˉ ve pa taw leh, ngaˬ ve awˬ nyi htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ yawˇ maˇ yanˍ te la ce. Yawˇ yanˍ ve ce mehˍ, yawˇ ve awˬ nyi htaꞈ. Hk'e ve yawˇ ve awˬ nyi yawˇ yanˍ te htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ha lehˬ ce. Te k'oˆ sheˍ mehˍ. Hk'e pa taw leh, nawˬ ngaˬ yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ maˇ k'oˆ leh a shu maˇ k'oˆ, bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ ve, shiˉ nyi htaˇ miˇ nyi pawˇ sheˍ leh kaˇ laˇ kaˇ laˇ taˍ te kiˇ chehˇ. Mvuhˇ ve a htoꞈ a shuˍ le k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ te ce, shiˉ nyi htaꞈ a yiˇ maˇ yuˬ leh nyi ma miˬ laˬ leh a shu miˇ hk'aˇ taˇ peˍ leh kaˇ te sheˍ, nyi chi ve k'oˆ ve mehˍ. Hk'e pa taw leh chi na g'a tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ sheˍ mehˍ leh, yaꞈ nyi hk'aˇ nawˬ lehˬ, awˬ nyi oˇ ve htaꞈ nyi ma hk'aw maˇ juˇ shiˉ ceh ceh ve, nawˬ ceh maˇ G'uiˬsha yonˍ sheˍ mehˍ sheˍ mehˍ. Hk'e ve oˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha laꞈ k'oˆ dawˇ ce awˬ hk'aw lo te luˬ sheˍ le awˬ hk'aˇ cawˬ ce. Yeˍraˍmiˆ G'uiˬsha k'oˆ ve, Yeˍraˍmiˆ-oˬ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, i hehˉ teˇ hpaˍ awˬ bon awˬ piˇ caweh, i hehˉ ve awˬ ceuˬ awˬ caˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ a kuˬ maˇ piˇ sheˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ a kuˬ heh sheˍ jaˇ. Shiˉ nyi htaꞈ maˇ yawˇ maˇ yanˍ sheˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ le a kuˬ heh jaˇ sheˍ lawˬ. Oˇ sheˍ mehˍ. Hk'e te ve, G'uiˬsha yawˇ ciˍ yanˍ tuˬ te le hpehꞈ ce. Yawˇ hehˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ hkawˇ na leh shiˉ nyi taˍ yawˇ yaˇ shehˉ ve, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ teˇ hpaˍ le ha lehˬ ha k'aˍ hpehꞈ leh, oˇ loꞈ shu awˬ kehˉ naˉ chaw chehˇ ve teˇ hpaˍ le, nawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw ca giˇ leh jawˇmawˇ teˇ hpaˍ le hti caˇ hti dawˇ leh ha lehˬ ha k'aˍ hpehꞈ tuˬ yaˇ ce. Leh awˬ hk'aw lo hk'aw k'oˆ le oˇ ve, hk'e pa taw leh maˇ na ve, ngaˬ i hehˉ te luˬ tuˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ le ngaˬ te luˬ tuˬ yawˇ nyi ma hk'aw cawˬ laˬ ce G'uiˬsha yawˇ. Teˇ kaꞈ k'oˆ laˬ sheˍ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ shiˍ tawˆ e te yanˇ htaˇ, yaˇ k'aw yaˇ kaꞈ awˬ liˇ G'uiˬsha hk'oˆ maˇ na maˇ sheˍ pa taw leh, yawˇ teˇ pawˆ pawˆ ve G'uiˬsha yawˇ dawˇ ngaw ve htaˇ, yaˇ k'aw yaˇ kaꞈ yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ jawꞈ maˍ leh te suh tuˬ le, yawˇ dawˇ ngaw ve ce hk'e le G'uiˬsha yawˇ yehˇ hkanˍ leh maˇ te yaw sheˍ mehˍ. K'oˆ sheˍ lawˬ leh liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, oˇ hk'e awˬ kaˍ peˇ le nyiˇ maˬ, kaꞈ naˉ nyiˇ maˬ kaꞈ naˉ neh shehˍ leh hk'aw hk'e k'oˆ sheˍ lawˬ leh, He blessed the seventh days and then set it apart as a special day, because by that day he had completed his creation and stop working. G'uiˬsha-oˬ lehˬ, suhˍ nyi teˇ nyi htaˇ awˬ bon naˆ piˇ leh, awˬ nyi oˇ ve haꞈ daꞈ kehˬ ve laˬ chi yaw ceˇ. Suhˍ nyi teˇ nyi htaˇ haꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naˆ ceˇ mehˍ. A shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, suhˍ nyi teˇ nyi shiˉ nyi htaˇ, taˍ yeˬ yawˇ yan leh ce ka leh, G'uiˬsha hkawˇ na te yanˇ htaˇ awˬ bon naˆ chehˇ g'a ceˇ. Dawˇ shaˍ ha leh ceˇ. K'oˆ gaˇ yaꞈ bon yaˇ shiˍ yaˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ taw leh G'uiˬsha awˬ bon naˆ ve ceˇ. Ha leh ha k'a chehˇ sha miˬ sha, dawˇ shaˍ gaˇ sha ceˇ, G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naˆ ceˇ mehˍ. Hk'e shiˉ nyi haꞈ maˇ yawˇ maˇ yan leh a shu miˇ hk'aˇ tanˇ pehˍ k'awꞈ te leh te yaꞈ te tiˉ yaw ce liˇ hk'a pehꞈ g'a hpuˇ ve ceˇ. Chi awˬ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ haꞈ jawˬ maˍ ceˇ, awˬ ceˇ hpehꞈ ve mehˍ. Leh G'uiˬsha maˇ yawˇ maˇ yan te ve k'o, pon tuˬ maˇ cawˬ hehꞈ, g'a naˍ teˇ maˇ leh g'a naˍ teˇ maˇ leh yaˇ te k'oˆ chi lawˬ leh, awˬ lawn ve awˬ nyi oˇ ve awˬ lehˬ, awˬ lawn ve awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo, yawˇ hk'a peu-eˬ haꞈ te hpanˍ piˇ leh, g'aˇ jehˇ sheˍ teˇ nyi hpehꞈ chi yaw ceˇ. G'uiˬsha g'aˇ jehˇ sheˍ htaꞈ G'uiˬsha chaw yaˇ haꞈ g'awˇ nyi te maˍ ceˇ. Ngaˬ jehˇ sheˍ ngaˬ rest teˇ nyi haꞈ nyi hehˉ respect te mehˍ oˇ leh k'oˆ maˍ ve mehˍ. Chaw yaˇ haꞈ k'oˆ maˍ ve lehˬ, ngaˬ te ngaˬ shaˉ ve teˇ nyi haꞈ nawˬ hehˉ respect te ve, ngaˬ nawˬ hehˉ awˬ bon naˆ lawˬ. Lehˬ, jawˇmawˇ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ hpaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ ve awˬ nyi haꞈ respect te ve, ngaˬ hehˉ awˬ bon naˆ ve lehˬ, awˬ ti awˬ na ca chi mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ liˇ yawˇ chi ca giˇ leh htiꞈ caˇ htiꞈ dawˇ ceˇ, te g'a chi yaˇ oˬ ceˇ. Hk'e k'oˆ chi lawˬ leh G'uiˬsha, hk'e pa taw leh shiˉ nyi teˇ nyi haꞈ a nyi shaˍ tiꞈ taˍ g'a tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh a nyi nyi ma pa cawˇ mehˍ leh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 58 maˇ 13 leh 14 leh hk'e k'oˆ chi lawˬ chi teˇ kaꞈ, The Lord said, If you treat the Sabbath as a sacred and do not pursue your own interest on that day. G'uiˬsha hkawehˇ k'oˆ ve oˇ ve, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ce, nawˬ ngaˬ ve awˬ nyi haꞈ ce ka leh, nawˬ ve tanˇ pehˍ nawˬ teˇ g'aˇ shehˍ maˇ te ve ceˇ. You would value the holy day and honor it by not traveling, working. Lehˬ, mvuhˇ hkehˇ teˇ hkeh awˬ hk'aw lo maˇ te ve, kanˉ maˇ g'a te lehˬ, maˇ yawˇ maˇ yan sheˍ maˇ g'a te lehˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ haꞈ nawˬ ngaˬ ve awˬ nyi haꞈ yawˇ yawˇ yan hpehꞈ chehˇ ve, then you will find the joy that come from serving me. Mvuhˇ hkehˇ teˇ ve nawˬ lehˬ ha lehˬ ha k'a ce awˬ ceuˬ haꞈ ngaˬ geh lo laˇ sheˍ nawˬ g'a tuˬ yaw ce. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ na ce ve dawˇ shaˍ ha lehˬ ce, G'uiˬsha yawˇ pehˬ law g'oˇ ce mehˍ, awˬ bon naˆ law g'oˇ ce mehˍ. K'oˆ chi lawˬ lehˬ, hk'e pa taw leh, I will make you honor all over the world. Nawˬ hehˉ haꞈ ngaˬ miˬguiˬ chi hkawˇ lo teˇ hpaˍ nawˬ hehˉ haꞈ yawˇ yan tuˬ G'uiˬsha yawˇ te tuˬ yaw ce. Chi teˇ maˇ dawˇ ve a nyi, yaꞈ nyi, G'uiˬsha nawˬ hehˉ teˇ hpaˍ haꞈ yawˇ yan tuˬ G'uiˬsha yawˇ te tuˬ yaw. Power G'uiˬsha pehˬ ce. A nyi ve mvuhˇmiˬ chi hk'aw lo nawˬ hehˉ ngaˬ a shu liˇ sheˍ mehˍ laˇ. Liˇ bai awˬ hk'aw lo, hpu awˬ hk'aw lo mehˍ. We God in, we trust in God laˇ ce leh, hpu awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ ce. Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˇ leh mehˍ. We trust in God, G'uiˬsha yonˍ chi yaˇ oˬ laˇ ce. Hk'e pa taw leh, chi pa taw leh, Kaˇlaˇ yawˇ G'uiˬsha haꞈ chi yaˇ oˬ ve pa taw leh, a meh nyi chi teˇ maˇ ehˉ sheˍ k'awꞈ hk'aw a ve, Kaˇlaˇ chaw kehˬ suhˉ k'oˆ hpaˇ oˇ hpehꞈ ce. Chi teˇ maˇ le chaw hawˬ awˬ hiˉ chi hk'e la taˍ ce, hk'a ngaˬ g'a shiˍ chi yaˇ. Awˬ lawn ve, a shu te a maˇ k'oˆ, yawˇ haꞈ yawˇ yan chi cawˬ ve, yawˇ ve nawˬ haꞈ awˬ meh awˬ hponˇ pehˬ tuˬ ce. Lehˬ, I will make you honor all over the world. Chaw miˬguiˬ hkawˇ hk'a peˇ ve nawˬ haꞈ yawˇ yan tuˬ yaˇ oˬ ce. And you will be enjoy the land I give to your ancestors. Lehˬ, nawˬ ve nawˬ hk'oˆ nawˬ piˇ a piˇ laˇ miˬguiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ liˇ ha lehˬ ha k'a g'a caˇ tuˬ jaˇ ce. G'uiˬsha te ce mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ lawn chi pa caꞈ dawˇ ngaw ve a htoꞈ te leh Kaˇlaˇ hpu nyi chi ve ce, mvuhˇmiˬ chi hk'aw laˇ ce leh, chi teˇ maˇ leh dawˇ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ a vision piˇ leh g'uˇ laˬ chi awˬ hk'aˇ nawˬ hpehꞈ ce. Awˬ lawn ve, yawˇ hehˉ G'uiˬsha haꞈ ce pa taw leh mvuhˇmiˬ nu chi awˬ hk'aw lo laꞈ chehˇ tcuh laˬ ce. Hk'e kanˇ paˆ hk'e taw taw piˇ laˬ ce. Lehˬ, hpaˇ oˇ hk'e taw taw piˇ laˬ ce. Cuˇ yiˍ maˇ yiˍ hk'e taw taw piˇ laˬ ce. Te tawˇ yaw chi teˇ hpaˍ ca ngaw ve, shu hoˉ maˇ cawˬ, shu htaꞈ chehˇ mehˍ ve. Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chi lehˬ, hk'e ve nawˬ nawˬ naˉ teˇ hpaˍ hpu mvuhˇmiˬ hk'aˬ ve teˇ maˇ leh ca ngaw hpu awˬ hk'aw lo, in we trust in God awˬ hk'aw lo, a shu miˇ hk'aˇ ve jawˇmawˇ ve awˬ ha ke leh, hk'e te laˬ ce, cawˬ maˇ ce yaˇ. Leh teˇ pehˇ pehˇ hpu ve, nuˇ kaꞈ le ke ce teˇ pehˇ pehˇ hpu ve, yiˇ k'awꞈ ke heˆ leh ca yeˇ ce. Leh teˇ pehˇ pehˇ hpu ve, miˬ hk'aˇ ve jawˇmawˇ awˬ ha ke heˆ hk'e te cawˬ ce meh. Oˇ hk'e pa taw yaꞈ nyi Liꞈ hpu a ngawˬ te a htaꞈ G'uiˬsha yonˍ teˇ maˇ a yiˇ jaˇ lawˬ leh k'oˆ gaˇ ce meh. Awˬ nu tawˇ k'ai sheˍ le, 20 ka naˉ nyi ma, 20 ka naˉ neh 8 ma te leh, 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ teˇ ma le ngawˬ shaˍ leh, chi hk'aˬ htaˇ awˬ ceuˬ ngaˬ leh, senior leh caˉ daꞈ heˆ meh. Observe the Sabbath and keep it holy. Siˉ nyi haꞈ ce ka leh daꞈ kehˬ sheˍ leh awˬ nyi shawˍ laˬ ce. Siˉ nyi teˇ nyi gaˇ ve, k'oˆ gaˇ yoˬ, tanˇ peꞈ awˬ taˇ te k'oˆ gaˇ yoˬ. Miˬ hk'aˇ ve pressure taˇ te k'oˆ gaˇ yoˬ. Miˬ hk'aˇ pressure a laiˉ ceuˬ cawˬ nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ leh, bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ sheˍ le. Hk'e te awˬ nu na miˬ hk'aˇ te gaˇ yoˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ca caˇ g'a caˇ gaˇ yoˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, lehˬ giˇ gaˇ yoˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ kaꞈ mvuhˇ kaꞈ ca k'ai gaˇ yoˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, chi hk'e pa taˇ te ce. Hk'e le Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ce, maˇ te leh maˇ hpehˇ sheˍ awˬ ceuˬ g'a te lawˬ sheˍ meh. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ pawˆ ve Yeˍsuˆ a awˬ lawn g'a ca ce, 53 nyi le nyi hk'e te lawˬ nyi hk'e te lawˬ k'oˆ leh kaˇ k'oˆ ce, Liꞈ hpu a nyi a maˍ laˬ ce, Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ laˇ ce. Yeˍsuˆ k'oˆ ce, siˉ nyi g'awˬ yawˇ hpanˍ laˬ ce, siˉ nyi nawˬ heˆ a hpanˍ sheˍ meh ce. Hk'e pa taw k'oˆ gaˇ ce, yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ leh yawˇ te laˬ ce, yawˇ siˉ nyi g'awˬ nawˬ heˆ awˬ pon daꞈ tuˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpehꞈ laˬ ce awˬ ce, nawˬ heˆ awˬ siˉ nyi awˬ pon te a maˇ heˆ k'oˆ yaˇ. Hk'e k'oˆ ce meh. Hk'e pa taw leh, observe the Sabbath and keep it holy. Siˉ nyi htaˇ ce ka leh daꞈ kehˬ awˬ nyi leh shawˍ laˬ ce. You will have six days in which to do your work. Nawˬ hk'awꞈ nyi hk'e ce awˬ cawˇ ce yaˇ. A htoꞈ teˇ ce kaꞈ te tuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ te tuˬ ve chaw yaˇ te tuˬ awˬ pon teˇ hpaˍ leh, but the seventh day is a day of the rest dedicated to me. Suhˍ nyi teˇ nyi g'awˬ taꞈ iˍ yawˇ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ haꞈ taꞈ iˍ yawˇ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve ce hk'e te ve meh. On that day, no one is to work. Lehˬ, teˇ nyi htaˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo ve teˇ g'aˇ leh kaꞈ taˇ te ve sheˍ leh, teˇ g'aˇ leh kaꞈ taˇ te ve sheˍ teˇ ma, chaw yaˇ hk'aw k'oˆ taw leh, hk'e ve siˉ nyi kaꞈ maˇ te ve hospital hk'aw te le, chaw naˆ tuˬ k'oˆ teˇ hpaˍ shu mawˬ taw le, mvuhˇ ve teˇ hpaˍ awˬ maˇ te leh maˇ hpehˇ sheˍ. Mvuhˇ kehˬ hpaˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ k'oˆ ce lehˬ, siˉ nyi htaˇ nawˬ yaˇ naˆ k'awꞈ hk'awꞈ chi geh maˇ yuˬ hk'aˇ la, kaˍ laˬ tawˆ la, mawˬ maˇ te hteˇ yuˬ hk'aˇ tawˆ la, mvuhˇ kehˬ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e ve k'oˆ gaˇ yoˬ. A yiˇ iˍ sheˍ awˬ ceˇ ve g'a te lawˬ, chaw naˆ chaw g'uˇ a ngawˬ teˇ hpaˍ le g'a te lawˬ. Ciˉ shiˍ hawˉ shiˍ le, kiˇ ve meh, meh ve to ve a naˆ g'a yuˬ hk'aˇ lawˬ. Hk'e k'oˆ gaˇ sheˍ meh. Lehˬ hk'e ve maˇ daꞈ leh maˇ hpehꞈ leh mvuhˇ co yaˇ taˍ maˇ g'a to ve g'a te lawˬ hk'e k'oˆ gaˇ yoˬ. Teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ ceˇ meh, chi hk'e hpaˍ awˬ ceˇ haꞈ G'uiˬsha te maˇ cawˇ leh maˇ k'oˆ meh. Awˬ lawn ve G'uiˬsha yawˇ k'oˆ ce, siˉ nyi awˬ pon G'uiˬsha yawˇ nawˬ a te a ce, nawˬ heˆ a, siˉ nyi awˬ pon te maˇ heˆ a ce, chi ve a nyi naˬ g'a cawˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, your slave and your animal, your son, your daughter, and foreigners who live in your country. The sixth day, I, the Lord, made the earth and the sky and the sea and everything in them. But on that seventh day I rest. That is why I, the Lord, bless the Sabbath and make it holy. Chaw a shu maˇ k'oˆ, to nuˇ to shaˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shu, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ mvuhˇ hk'aw daꞈ leh chehˇ ce, a shu le siˉ nyi shaw cawˇ ve ce. Hk'e k'oˆ ce meh, G'uiˬsha nyi k'oˆ maˇ ce. K'oˆ gaˇ yoˬ, mvuhˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ miˇ hk'aˇ ve tanˇ piˍ awˬ te leh siˉ nyi maˇ yawˇ maˇ yaˇ ce, taˇ te, hk'e taˇ hpehꞈ leh k'oˆ gaˇ ce yaˇ oˬ. Leh hk'e pa taw leh, ngaˬ G'uiˬsha yaˇ awˬ ce, siˉ nyi awˬ pon daꞈ kehˬ tuˬ maˇ laˬ ce. K'oˆ ce lawˬ leh G'uiˬsha nyi k'oˆ maˇ laˬ ce meh. Hk'e pa taw yaˇ nyi bon yaˇ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ ceh maˇ G'uiˬsha haꞈ ha leh G'uiˬsha yonˍ ce ve, miˇ hk'aˇ tanˇ piˍ awˬ taˇ te leh k'oˆ gaˇ ce meh. G'uiˬsha haꞈ siˉ nyi htaˇ g'a dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ce ve laˇ, chehˇ sha miˬ sha ve laˇ, chehˇ a na g'aw leh maˇ tanˇ ceh maˇ maˇ hpehꞈ ce awˬ ceˇ ve k'awꞈ te chaw meh oˬ ve G'uiˬsha shiˍ shiˍ oˬ. Hk'e le chaw yaˇ ce, g'a cawˇ cawˇ le, laˇ maˇ gaˇ ve ce teˇ maˇ le caꞈ awˬ kiˇ cawˬ meh. Nawˬ ve awˬ, nawˬ ve awˬ chaw paˇ nawˬ ve nawˬ na nawˬ nawˬ paˇ le maˇ shiˍ nawˬ hk'e te awˬ ce. Hk'e le G'uiˬsha shiˍ shiˍ oˬ, nawˬ hk'aw te awˬ ce ve. K'oˆ gaˇ ce oˬ, cawˇ leh nawˬ awˬ ce te htaˇ le awˬ cawˇ leh G'uiˬsha le yuˬ nawˬ lo ve k'o G'uiˬsha a yiˇ maˇ taˍ ve pa miˇ ma maˇ taˍ oˬ. Hk'e le awˬ maˇ cawˇ leh chaw yaˇ haꞈ awˬ pon le G'uiˬsha awˬ maˇ pon le awˬ ce cawˬ meh. Chi hk'e hpaˇ chi hk'e taˇ te ve ce G'uiˬsha k'oˆ ce, miˇ hk'aˇ loꞈ taˇ te, miˇ hk'aˇ taˇ peuˬ taˇ te, leh chaw yaˇ awˬ pon le yawˇ awˬ maˇ pon hawˬ, nawˬ k'ai g'a yawˇ te g'a yawˇ k'ai nawˬ maˇ te hehˉ, chi hk'e k'oˆ ce oˬ leh G'uiˬsha. Shiˉ nyi teˇ nyi-oˬ lehˬ ceˇ, daꞈ kehˬ chi awˬ nyi hpehꞈ chi haꞈ nawˬ hui g'a dawˇ nawˇ laˬ chi yaˇ-oˬ. Bon yaˇ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ shiˉ nyi htaˇ daꞈ kehˬ chi awˬ nyi leh g'a dawˇ nawˇ laˬ law mehˍ ceˇ. Nawˬ hui kaꞈ teˇ caˇ tuˬ awˬ yanˇ hkawꞈ nyi cawˬ laˬ chi yaˇ-oˬ. Teˇ te leh hkawꞈ nyi nawˬ ngaˬ hk'aw te teˇ hpehꞈ le. Lehˬ kaꞈ teˇ caˇ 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 dawˇ g'a ceˇ laˇ yaˇ ve miˇ hk'aˇ taˇ pehꞈ teˇ hpaˍ le. Teˇ te leh hkawꞈ nyi hk'e ceh a nyi te g'a chi yaˇ ceˇ. Hk'e maˇ hkawˇ suhˍ nyi teˇ nyi daꞈ lehˬ, daꞈ kehˬ chi shiˉ nyi hpehꞈ chi yaˇ-oˬ. Oˇ hk'e te chi, oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ heh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ heh ve ceˇ caˬ teˇ hpaˍ leh nawˬ heh geh chehˇ chi chaw teˇ hpaˍ teˇ tiˉ le le kaꞈ maˇ g'a te leh g'a shaˉ law ceˇ. Lehˬ hk'e pa taw leh shiˉ nyi htaˇ ve chi a nyi shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ shawˍ mehˍ leh bon yaˇ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 56 maˇ ka naˉ nehˬ 2, 4, teˇ kaꞈ liꞈ 5 shaˍ 4 leh 5 maˇ k'awꞈ hk'e k'oˆ sheˍ law leh, I will bless those who always observe the Sabbath and do nothing, and do not misuse. I will bless those who do nothing evil. G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naˇ ceˇ. A shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, shiˉ nyi haꞈ ce ka leh yawˇ yaˇ sheˍ leh shiˉ nyi haꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ chi hk'aw lo yehˇ sheˍ. Awˬ ceˇ teˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ chi hk'aw lo maˇ yehˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ ve yawˇ awˬ bon naˇ ve k'oˆ ceˇ. K'oˆ gaˇ chi a, shiˉ nyi bon yehˬ cawˇ yehˬ k'ai g'a chi teˇ k'ai lehˬ, shiˉ nyi htaˇ haꞈ cuˇ leh G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naˇ chehˇ cawˇ mehˍ. A shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yawˇ ha leh tuˬ yawˇ nyi hk'aˇ suh to te ve yawˇ awˬ bon pehˍ heˆ ve ceˇ. Awˬ bon ve sheˍ ca maˇ pehˍ mehˍ, G'uiˬsha nawˬ pehˍ heˆ. Dawˇ ngaw nawˬ a shaꞈ teꞈ yawˇ hk'aw la htu htu teˇ ceuˬ g'a sheˍ. Hk'a peu-eˬ ca maˇ pehˍ a. Taˍ leh paw leh yaꞈ leh mawˇ kehˬ leh suh htaˇ gaˬ awˬ hk'aw lo ca maˇ heˆ. Hk'aˬ nyi ceˇ cawˇ le, mawˇ shaˍ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˇ tuˬ pehˍ sheˍ, ve tuˬ kaˇ tuˬ pehˍ sheˍ, leh g'a k'ai g'a yiˇ g'a laˇ sheˍ, awˬ chawˇ paˉ hk'a pehꞈ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a pehꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˇ cawˇ leh hpu shi ca g'a hk'a pehꞈ nawˬ shu a le tanˇ kehˬ viˇ g'a caˍ viˇ tawˍ viˇ g'a, chi teˇ hpaˍ a nyi bon maˇ piˇ. G'uiˬsha pehˍ heˆ mehˍ. G'uiˬsha maˇ pehˍ hkawˇ te le, k'awꞈ suh ce yaˇ, G'uiˬsha sha yuˬ k'awꞈ yehˇ piˇ ce yaˇ. Hk'e pa taw leh G'uiˬsha nawˬ a shaꞈ teꞈ tcuh leh G'uiˬsha yawˇ bon naˇ ce, yaˇ nyi nawˬ g'a laˬ chi hk'a pehꞈ ve ca bon maˇ piˇ a teˇ ceuˬ, ce piˇ teˇ ceuˬ bon k'ai ve, miˬ laˬ leh teˇ nyi maˇ hk'a piˇ bon liˇ maˇ piˇ a. Hk'e pa taw leh, shiˉ nyi teˇ nyi cuˇ leh G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naˇ ce ce, yawˇ ve awˬ nyi haꞈ a nyi misuse taˇ te ce. Maˇ yawˇ maˇ yaˇ taˇ te ve mehˍ. Maˇ daꞈ maˇ kehˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ taˇ te ve mehˍ. Okay, the Lord said to such a man, if you honor me by observing the Sabbath, and if you do what pleases me and faithfully keep my covenant, then your name will be remembered in my temple and among my people longer than if you had son and daughter, you will never be forgotten. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo mawˬ e te yanˇ htaˇ chi hk'e k'oˆ chi lawˬ leh, chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ haꞈ, chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ haꞈ, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ce yaˇ k'oˆ gaˇ yaˇ, chaw daꞈ chaw hteˇ teˇ hpaˍ, shiˉ nyi haꞈ yawˇ yawˇ yaˇ chaw teˇ hpaˍ haꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve ce. Chaw hk'e chaw teˇ hpaˍ haꞈ G'uiˬsha k'oˆ sheˍ, nawˬ hehˉ a lehˬ ce, ngaˬ haꞈ yawˇ yaˇ chi awˬ hk'aw lo shiˉ nyi htaˇ daꞈ kehˬ chi, daꞈ kehˬ chi kanˉ leh ngaˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ haꞈ na yuˬ chehˇ ce ve, nawˬ hehˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ca leh daꞈ chi awˬ meh g'a chi aꞈ kehˬ, nawˬ hehˉ ve awˬ meh haꞈ ngaˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo bawˆ ke laˬ htaˇ hk'a gaˬ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yaˇ ce. Nawˬ hehˉ haꞈ teˇ pawˆ liˇ leˇ k'ai tuˬ maˇ heˆ ce. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a pehꞈ g'a chi awˬ hk'oˆ haꞈ nawˬ ve awˬ meh teˇ hpaˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo bawˆ ke laˬ tuˬ ce. Hk'e yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a pehꞈ g'a chi haꞈ G'uiˬsha yawˇ nyi ma maˇ miˬ viˇ awˬ ce. K'oˆ gaˇ ce awˬ bon hk'a pehꞈ va teˇ co piˇ teˇ co, teˇ ca piˇ teˇ ca na lawˬ leh k'oˆ gaˇ ce mehˍ. G'uiˬsha hk'e k'oˆ ce, G'uiˬsha hk'a yaˇ te laˬ. G'uiˬsha te maˇ yaˇ tuˬ teˇ ceuˬ cawˬ le. Cawˬ k'o mehˍ. Teˇ maˬ yaˇ G'uiˬsha te maˇ yaˇ. Hk'a yaˇ teˇ maˬ te G'uiˬsha yawˇ. Chi teˇ maˬ G'uiˬsha yawˇ te maˇ yaˇ mehˍ. Google hk'aw search ca te maˇ te htaˇ awˬ nawˉ leh leh G'uiˬsha yawˇ shu te g'a ce. Hk'e le hk'a yaˇ oˇ ve teˇ maˬ maˇ daꞈ ce leh hk'e pa taw leh, Hpaˇ yaˇ chi teˇ maˬ G'uiˬsha yawˇ dawˇ e tuˬ yoˬ leh, k'oˆ sheˍ law leh, awˬ nu naˉ ve hk'a peu-eˬ mvuhˇ hpaˍ miˇ hpaˍ mvuhˇ nyi haˍ pa hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ shaw te laˬ shaw hpanˍ laˬ sheˍ. Hk'e te hpaˇ yaˇ le teˇ maˬ te maˇ g'a ceˇ. Awˬ lawn negative pa taw leh G'uiˬsha yawˇ maˇ heˆ hpehꞈ ve ceˇ. Oˇ hk'e, Yeˍsaˍhkeˍlaˆ 20, 21 awˬ hk'aw lo, 20, 20 awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ sheˍ law leh, teˇ maˬ le g'awˇ shaˍ. Make me Sabbath a holy day. Holiday maˇ heˆ meh, holy day ve meh. Shiˉ nyi teˇ nyi haꞈ daꞈ kehˬ sheˍ awˬ nyi hpehꞈ ve, so that I will be a sign of the covenant we made, and will remind you that I am the Lord your God. Suhˍ nyi teˇ nyi htaˇ daꞈ kehˬ sheˍ awˬ nyi leh shawˍ ceˇ. Oˇ ve awˬ lehˬ, nawˬ leh ngaˬ awˬ kaˬ lo ka tiꞈ shaˍ caˉ te laˬ sheˍ, sign teˇ maˬ hpehꞈ ceˇ meh. Awˬ leh, mvuhˇ naˉ sheˍ dawˇ sheˍ teˇ maˬ nyi mvuhˇ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ngaˬ hk'e dawˇ sheˍ nyi ma hk'aw, a lo, mvuhˇ naˉ sheˍ dawˇ sheˍ mvuhˇ ve lehˬ, mvuhˇ htaˇ nawˬ a G'uiˬsha ka tiꞈ shaˍ caˉ te laˬ sheˍ, ngaˬ nyi pawˆ teˇ pawˆ miˬ hkawˇ a kanˉ maˇ k'awꞈ tuˬ ve g'aw, ka tiꞈ shaˍ caˉ te laˬ sheˍ nyi dawˇ nawˇ sheˍ meh. Lehˬ, k'oˆ sheˍ law le hk'aw lo, mvuhˇ naˉ sheˍ dawˇ nyi sheˍ teˇ pawˆ le nawˬ mvuhˇ ve, mvuhˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve sheˍ, miˬguiˬ hkawˇ lo G'uiˬsha yawˇ nyi pawˆ teˇ pawˆ a kanˉ tuˬ leh chaw yaˇ maˇ te suh sheˍ. Hk'e te second ve hk'e k'oˆ gaˇ le oˇ ve, nyi pawˆ teˇ pawˆ suh tuˬ awˬ a miˬ haꞈ pa taw leh suh ve tuˬ ce lehˬ, k'oˆ gaˇ ve mvuhˇ naˉ awˬ hk'aw geh tuˬ meh. Yawˇ hk'aw maˇ na te paˍ mvuhˇ naˉ awˬ hk'aw a miˬ haꞈ pa taw leh g'a suh law leh k'oˆ gaˇ sheˍ hpehꞈ ce meh. Hk'e yaˇ nyi, suhˍ nyi teˇ nyi shiˉ nyi teˇ nyi liˇ ka tiꞈ shaˍ caˉ hk'e taˍ leh, shaˍ tiꞈ taˍ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ nawˬ leh yawˇ kaꞈ tehꞈ lo ka tiꞈ shaˍ caˉ te a ceˇ. Hk'aˬ htaˇ teˇ pawˆ le le, oˇ nyi chehˇ gaˇ ve k'awꞈ dawˇ nawˇ ve sheˍ meh. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ piˇ hk'a peu-eˬ hpanˍ piˇ leh, G'uiˬsha awˬ g'aˇ jehˇ sheˍ awˬ nyi lawˬ leh dawˇ leh, hk'e taw k'awꞈ dawˇ nawˇ laˬ ce awˬ lawn G'uiˬsha yawˇ chi hk'e k'oˆ ce meh. Yawˇ yaˇ chi hk'e k'oˆ laˬ sheˍ. Lehˬ, ngaˬ awˬ lehˬ ve yaˇ, ngaˬ awˬ lehˬ nawˬ hehˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ haꞈ, nawˬ hehˉ dawˇ nawˇ chehˇ leh, ngaˬ hehˉ te laˬ ce ka tiꞈ shaˍ caˉ, ka tiꞈ shaˍ caˉ shaˍ hkiˆ hpehꞈ tuˬ, shiˉ nyi htaˇ daꞈ kehˬ ce awˬ nyi leh shawˍ laˬ-oˬ leh, ngaˬ yawˇ hehˉ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ, maˇ heˆ ka tiꞈ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ ce. Shiˉ nyi htaꞈ daꞈ kehˬ ce leh shawˍ meh. Ka tiꞈ shaˍ caˉ nawˬ leh ngaˬ kaꞈ te laˬ sheˍ meh. Dawˇ nawˇ chehˇ-oˬ leh k'oˆ leh G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ piˇ sheˍ-oˬ ce meh. Maˍkuˆ liꞈ 2 maˬ ka naˉ neh 27 ma awˬ hk'aw lo, Maˍkuˆ liꞈ 2 maˬ ka naˉ neh 27 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ ce law leh, And Jesus concluded, The Sabbath was made for the good of human beings. They were not made for the Sabbath. The Son of Man is Lord even of the Sabbath. Peˇ leh, yawˇ k'awꞈ k'oˆ ce ce, shiˉ nyi awˬ lehˬ chaw yaˇ awˬ pon te laˬ ce yaˇ. Chaw yaˇ lehˬ shiˉ nyi awˬ pon te laˬ ce maˇ heˆ. Hk'e te leh chaw yaˇ ve Yaˇ hpu awˬ lehˬ shiˉ nyi ve awˬ jawˇmawˇ liˇ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ leh, yawˇ hehˉ htaꞈ piˇ ce. Yeˍsuˆ k'oˆ ce, teˇ pawˆ pawˆ Hpaˍriˍsehˇ awˬ lawn g'aꞈ ca chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ hk'aw ve meh. Yawˇ awˬ shiˉ nyi awˬ htaꞈ awˬ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ nyi awˬ yawˇ kanˇ paˍ piˇ leh te leh te laˬ sheˍ. Hk'e pa taw leh shiˉ nyi awˬ chaw yaˇ awˬ pon te laˬ sheˍ daꞈ tuˬ, chaw yaˇ na g'a tuˬ, chaw yaˇ tehꞈ g'a tuˬ lehˬ, chaw yaˇ awˬ shiˉ nyi awˬ pon te leh hkawehˇ te gaˇ te te g'a tuˬ maˇ heˆ leh k'oˆ leh hk'e k'oˆ ve meh. Lehˬ shiˉ nyi oˇ chi G'uiˬsha yawˇ te laˬ ce chaw yaˇ awˬ pon lehˬ, hk'e pa taw leh yawˇ te yawˇ ce teˇ hpaˍ mawˇ ce shiˉ nyi le hk'e te law, hk'e te law, hk'e te law leh k'oˆ leh, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ k'oˆ shehˍ pa taw leh Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ hk'aw ve sheˍ shawˍ laˇ ce meh. Lehˬ yawˇ awˬ shiˉ nyi hpanˍ shehˍ hpaˇ ce lehˬ, shiˉ nyi awˬ yawˇ hpanˍ ve maˇ heˆ. Hk'e shiˉ nyi awˬ chaw yaˇ awˬ pon te laˬ ce, chaw yaˇ shiˉ nyi awˬ pon te leh miˇ hk'aˇ lo te tuˬ maˇ heˆ-oˬ leh k'oˆ gaˇ ce. Tawˇ kaꞈ sheˍ liꞈ 33 leh 17 ma awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ hk'e k'oˆ a ce haꞈ g'awˇ sha leh, It is a permanent sign between the people of Israel and me, because I, the Lord, make heaven and earth in 6 days, and on the seventh day I stop working and rest. Iˉsaˍreˍlaˆ leh ngaˬ pa taw lo permanent sign g'uˇ suhˍ meh. Co co taiˍ taiˍ ka tiꞈ shaˍ caˉ te laˬ sheˍ. Permanent g'uˇ suhˍ lehˬ co co taiˍ taiˍ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngoˬ ve G'uiˬsha leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ tehꞈ lo, ka tiꞈ sha caˉ te laˬ sheˍ chi teˇ maˬ ceh. Miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ piˇ leh, suhˍ nyi teˇ nyi htaˇ yawˇ kaꞈ maˇ te leh shaˉ g'a sheˍ-oˬ ceh. Yawˇ shaˉ sheˍ awˬ nyi htaꞈ yawˇ hpanˍ laˬ sheˍ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ respect yawˇ yanˍ leh awˬ nu teˇ cawˇ leh k'oˆ gaˇ ve. Chaw yaˇ G'uiˬsha yawˇ tawˇ hkawˇ shiˉ nyi teˇ nyi htaˇ g'a ve, ka tiꞈ sha caˉ te laˬ sheˍ pa taw leh dawˇ nawˇ mehˍ, leh ngaˬ yawˇ yanˍ mehˍ, miˇ hk'aˇ lawˬ tanˇ pehˍ taˇ te mehˍ, miˇ hk'aˇ ve pressure taˇ te mehˍ leh k'oˆ laˬ sheˍ htaꞈ chaw yaˇ nyi maˇ yuˬ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a pehˉ vaˇ cawˬ sheˍ htaꞈ G'uiˬsha g'awˇ nyi te maˍ ve mehˍ. Nawˬ na na la maˇ na ve, g'a luˇ sheˍ leh yaˇ hk'a leh k'oˆ gaˇ sheˍ leh, hk'e pa taw leh chi ngaˬ hui teˇ yanˇ htaˇ a nyi shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ teˇ maˬ cawˬ sheˍ lawˬ leh awˬ lawn ve shiˉ nyi htaꞈ maˇ yawˇ maˇ yanˍ te sheˍ, g'a tuˬ g'a hkanˍ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ceh. Shiˉ nyi htaꞈ yawˇ yawˇ yanˍ te sheˍ, G'uiˬsha awˬ bon hk'a pehˉ vaˇ na sheˍ pa taw leh, awˬ chawˇ paˇ hk'a pehꞈ, shu teˇ hpaˍ nawˬ bon yehˬ cawˇ yehˬ la k'oˆ gaˇ ve na, dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˇ dawˇ ma ve teˇ hpaˍ, nawˬ bon yaˇ awˬ g'aw leh, shiˉ nyi teˇ nyi gaˇ ve, G'uiˬsha mehˆ hkawˇ suhˍ lo k'ai leh G'uiˬsha geh bon lawˬ. Nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo chaw hk'a pehˉ vaˇ kehˬ te sheˍ, bon yaˇ shehˍ teˇ hpaˍ, daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mawˬ ve shu hk'e k'oˆ tuˬ le. A loˍ, bon yaˇ na te mawˬ sheˍ. Bon yehˬ cawˇ yehˬ shiˉ nyi htaˇ g'a nawˬ ve bon yehˬ hk'aw maˇ tawˆ te lawˬ. Lehˬ G'uiˬsha yonˍ jaˇ leh k'oˆ tuˬ mehˍ. Hk'e shu ve naˍ hk'awꞈ k'aˇ heˆ mawˬ miˇ miˇ awˬ nuˇ ve yaˇ paˍ, yaˇ ceˇ, hk'e te ngaˬ liˇ ceh k'awꞈ yaˇ leh k'oˆ sheˍ liˇ cawˬ tuˬ yaˇ leh teˇ pehˇ ve. Hk'e nyi mawˬ teˇ pawˆ pawehˇ visit te ve la ngawˬ leh, a loˍ, bon yehˬ hk'aw lo kanˉ te daꞈ jaˇ lehˬ, ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ leh a kaꞈ lehˬ, liꞈ hkawˇ k'ai ve pehˉ naˆ sha mehˍ lehˬ, bon yehˬ hk'aw liˇ chaw hk'a pehˉ vaˇ a la la ca miˬ hk'e chi te le lawˬ. Leh k'oˆ ve, shu liˇ teˇ g'aˇ kaˇ ve, nyiˇ g'aˇ kaˇ, shehˍ g'aˇ kaˇ ve, awˬ miˇ miˇ hk'a pehꞈ la ngawˬ gaˇ ve, hk'e te ve shu liˇ nawˬ ngaˬ haꞈ ngawˬ leh henˇ ve pa taw leh, shu liˇ teˇ g'aˇ nyi ma pa g'a sheˍ. Hk'e te ngaˬ liˇ bon yaˇ ca geh laˇ geh leh a nyi ma sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aw, awˬ miˇ miˇ na g'a G'uiˬsha yonˍ miˇ hk'aˇ hk'aw lo yonˍ nyi ve ve, nawˬ uiˍ hpaˇ liˇ chaw daꞈ hpehꞈ ve nawˬ pa taw leh, hk'e ve a yaˇ awˬ mehˆ a ciˉ G'uiˬsha Yeˍraˍmiˆ k'oˆ sheˍ, Yeˍraˍmiˆ-oˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ ve heh k'oˆ ve mehˍ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo a shu miˇ hk'aˇ miˇ pawˇ toˇ leh kaoˇ sheˍ taˇ te lehˬ, teˇ g'aˇ leh awˬ ve awˬ ve taꞈ k'oˆ kaoˇ toˇ sheˍ lehˬ, awˬ lawn ve a shu miˇ hk'aˇ cawˬ la haˆ ve, venˇ awˬ hk'aw lo a shu miˇ hk'aˇ te yehˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ taˍ htaˇ, k'oˆ sheˍ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh a shu miˇ hk'aˇ a sha haꞈ laˬ maˇ haꞈ laˬ, maˇ haꞈ sheˍ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ haꞈ sheˍ. Liꞈ hpu a nyi k'oˆ maˬ sheˍ tcuh kiˇ na e pa taw leh chaw yaˇ na haꞈ jaˇ sheˍ chaw la yaˇ. Awˬ lawn ve a shu miˇ hk'aˇ a sha haꞈ ve, a shu miˇ hk'aˇ ve awˬ ve awˬ pawˇ leh kaˇ lawˇ kaˇ lawˇ kaꞈ te chehˇ ceˇ. Hk'e k'oˆ ve mehˍ. Miˇ hk'aˇ ve awˬ ve oˇ sheˍ awˬ, nawˬ hk'aˇ k'oˆ meh bawˬ mawˬ a tuˬ tuˬ yaˇ G'uiˬsha maˬ cawˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, mvuhˇ teˇ hpaˍ mehˍ nawˬ ve awˬ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ pawˇ sheˍ leh kaˇ lawˇ kaˇ lawˇ te tuˬ sheˍ. Hk'e nawˬ yaˇ nyi nawˬ ngaˬ le, a shu miˇ hk'aˇ awˬ ve chi yaˇ nyi g'a leh pawˇ sheˍ leh kaˇ lawˇ kaˇ lawˇ te tuˬ sheˍ. Bon yehˬ ha nyi, bon yehˬ cawˇ yehˬ shiˉ nyi ha nyi maˇ dawˇ mawˬ hpehꞈ ve lehˬ, a htoꞈ te gaˇ te chehˇ ve, chi ve bon yaˇ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a pehˉ vaˇ yaˇ nyi G'uiˬsha haꞈ jawˬ ve viˇ ve leh k'ai viˇ jaˇ sheˍ. K'awꞈ maˇ gaˇ law law te sheˍ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha chi tuˬ ve mehˍ. Hk'e pa taw leh hk'e taˇ te, awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ ve yawˇ mehˆ hk'awˇ suhˍ laˇ, yawˇ bon na laˇ ve mehˍ. Hk'e ve maˇ na ve k'o, yawˇ jawˬ maˍ sheˍ le, g'a hpehꞈ ceˇ, g'a naˬ g'a nawˇ ceˇ. Hk'e te awˬ teˇ nyi htaˇ g'a ve G'uiˬsha-oˬ, gaˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ te yaˇ jaˇ lo, venˇbaˆ hpehˇ la leh k'oˆ ve, G'uiˬsha yawˇ venˇbaˆ hpehˇ ve ceˇ. G'uiˬsha ca g'aꞈ htaˇ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ ve mehˍ. G'uiˬsha hkehˉ ve k'o g'a naˇ ve mehˍ, g'a suh ve mehˍ. Hk'e taw leh yaˇ, nyi chaw yaˇ-oˬ, te leh nawˬ ngaˬ ponˬ hpawˇ g'aˇ maˇ cawˬ G'uiˬsha mehˆ hk'awˇ suhˍ lo. Chi ve hk'a hk'a shuˍ yaˇ nyi G'uiˬsha hpehꞈ k'oˆ le oˇ ve, ngaˬ leh nawˬ kaꞈ tehꞈ lo, hk'oˆ meh leh between you and me, sign te a shawˉ mehˍ. Ngaˬ mehˍ G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ lehˬ, teˇ nyi te suhˍ nyi hk'awˇ nyi te shawˉ teˇ piˇ leh suhˍ nyi ngaˬ shawˉ ce a htoꞈ te nawˬ ngaˬ ve awˬ nyi a respect maˇ te le leh k'oˆ leh, a nyi maˍ ve mehˍ ve chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ. Chi awˬ lehˬ, oˇ chi lehˬ, ngaˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaˬ lo co co taiˍ taiˍ te laˬ sheˍ shaˍ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn ve ngaˬ lehˬ hk'awꞈ nyi te leh awˬ yanˇ te te leh hk'awꞈ nyi hk'a gaˬ te laˬ hpanˍ laˬ sheˍ yoˬ. Hk'e maˇ hkawˇ suhˍ nyi teˇ nyi htaˇ ngaˬ kanˉ maˇ te leh g'a jehˇ sheˍ yoˬ. Moˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha a nyi maˍ sheˍ. Teˇ nyi te leh hk'awꞈ nyi nawˇ ve yoˬ. A htoꞈ gaˇ leh a gaˇ ve, hk'e pa taw leh suhˍ nyi teˇ nyi ve yawˇ ve hpehꞈ pa taw leh yawˇ haꞈ yawˇ yaˇ k'oˆ ce lo sheˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ha G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ le, Yuˇdaꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ ce, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˇ chaw ngaˇ chaw a meh laˇ hk'aw shiˍ laˇ awˬ na maˇ cawˬ sheˍ a. A htoꞈ te miˬguiˬ chaw yaˇ chaw chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ hk'a pehꞈ hpehꞈ ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ tawˇ a sheˍ g'awˬ, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ sheˍ yaˇ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo htanˬ k'awꞈ leh taˆ e k'o sheˍ, awˬ htaˇ lo leh, pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ yaˇ pehˍ te htaˇ, a nyi chaw hk'awˇ maˇ nawˇ yaw, te tuˬ mehˉ ce law chi te yaw. Hk'e pa taw leh yaˇ nyi hk'aˇ nawˬ ngaˬ nawˬ heh tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ yaˇ maˇ na g'a tuˬ yawˇ te ve, mvuhˇ hawˉ tawˇ hkawˇ hk'aw pehˇ la sheˍ, shiˍ ce yaˇ. Hk'e leh tawˇ hkawˇ hk'aw pehˇ la sheˍ hk'aˬ nyi hkawˇ sheˍ a nyi maˇ shiˍ. Hk'e ve yaˇ nyi nawˇ ngaˇ history awˬ hk'aw ca ngawˬ leh, yaˇ nyi laˇ oˬ chi laˇ oˬ na laˇ oˬ hpu a hpuˇ ve le g'awˇ yeˬ chi paˍ tawˇ e te yanˇ htaˇ, chaw ceh teˇ hk'aˇ leh teˇ hk'aˇ awˬ htaˇ lo ve miˇ nuˇ nyi hk'e te shaˍ leh chehˇ maˇ heˆ. Hk'aˇ nehˬ hk'aˇ nehˬ hk'aˇ nehˬ chehˇ leh, miˬguiˬ chi hk'aw lo chaw pehꞈ pa taw leh yaˇ nyi city hpehꞈ, country hpehꞈ, hk'e hpehꞈ ve meh. Hk'e ve hk'e hpehꞈ te yanˇ htaˇ, nyiˇ laweh awˇ laweh ngaˇ laweh hk'aw gaˇ ve chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ awˬ suhˍ teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ a yaˇ. Yaˇ nyi nawˇ ngaˇ tawˆ a teˇ shiˍ mehˍ laˇ awˬ miˇ awˬ miˇ. Nawˬ ngaˬ mvuhˇ awˇ chi hk'aw hk'aw lo leh sheˍ, nawˬ tawˆ ve sheˍ ngaˬ tawˆ ve yaꞈ tuˬ yehˇ ve maˇ awˬ ve, behˬ k'oˆ ve leh, hpu tehꞈ k'oˆ ve sheˍ, hpu ve sheˍ, laˇ ciˇ laˇ yaꞈ ve maˇ awˬ ve a nyi a laˇ tuˬ 30% ve kaˇ laˇ ve yehˇ meh. Tawˇ hkawˇ meh. Hk'e ve sheˍ nawˬ nyi leh sheh leh hk'aw pehꞈ hkawehˇ te tuˬ leh, nawˬ laˇ oˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ oˬ maˇ k'awꞈ hpehꞈ ve, teˇ pawˆ teˇ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ yaˇ. Hk'e yaˇ nyi miˬguiˬ chi hk'aw lo tawˇ hkawˇ laˬ e ce, yehˇ yehˇ sheˍ cawˬ kiˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh Yuˇdaꞈ chaw g'awˇ sheˍ awˬ htaˇ lo ve awˬ meh awˬ peˍ G'uiˬsha yehˇ leh Aˍbraˍhanˍ te leh laˇ sheˍ tawˇ hkawˇ ve teˇ hpaˍ, Hiˇbruˆ chaw yehˇ leh Aˍbraˍhanˍ cuˬ htaˇ ve awˬ hk'aˇ nawˬ te tawˆ g'a leh, Moˉseˍ awˬ hk'aˇ nawˬ g'a leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh k'oˆ ve sheˍ yaꞈ k'aw pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw sheˍ. Hk'e ve Yuˇdaꞈ chaw hehꞈ, Yuˇdaꞈ chaw le, awˬ naˉ teˇ tawn awˬ hawˉ teˇ tawn Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ nyiˇ tawn te leh pehˇ daꞈ pa taw leh teˇ tawn Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ teˇ tawn Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ve. Hk'e hpehꞈ ve meh tawˇ hkawˇ piˍ yehˇ ve meh, hk'e mvuhˇmiˬ yawˇ meh yawˇ mvuhˇmiˬ piˍ yehˇ yaˇ. Hk'e pa taw leh yaˇ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ G'uiˬsha ceh k'oˆ maˇ ve cawˬ tiˉ awˬ, yaˇ nyi nawˬ ngaˬ liˇ hk'aˬ hk'aˬ hpehꞈ yaˇ. Tawˇ hkawˇ chi yehˇ ve meh. Hk'e pa taw leh G'uiˬsha k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ yawˇ chi hk'e maˍ ve sheˍ awˬ ce. G'uiˬsha Liꞈ hpu Laˇ huˍ a liˇ hk'e te maˍ e hk'a hpaˍ hpehꞈ ve meh. A htoꞈ chaw liˇ hk'e maˍ e hk'a hpaˍ hpehꞈ ve meh. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh Yuˇdaꞈ chaw yaˇ maˇ heˆ G'uiˬsha maˍ e, a shu chaw leh G'uiˬsha maˍ e sheˍ awˬ ce. Oˇ hk'e yaˇ nyi awˬ Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo a nyi dawˇ mawˬ leh k'oˆ ve k'oˆ e tuˬ g'awˬ, shiˉ nyi htaˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yawˇ yaꞈ yaꞈ heˍ leh, ce kanˍ teˇ maˇ cawˬ ve, bon yehˬ cawˇ yehˬ la g'a ve, miˇ hk'aˇ ve tanˇ peˍ ha pawˇ shiˍ leh, kaˇ laˇ k'aw laˇ taˍ te chehˇ leh k'oˆ gaˇ yaˇ. Hk'e te chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha Yeˍraˍmiˆ yehˇ leh k'oˆ maˍ piˇ htaˇ lehˬ, Yeˍraˍmiˆ g'awˬ G'uiˬsha ve prophecy teˇ g'aˇ hpehꞈ yaˇ. BC 560 te leh, 626 te 580 kaꞈ te lo, mvuhˇ mvuhˇ sheˍ yaˇ ca shawˍ ve yaˇ nyi htaˇ ca shawˍ g'awˇ ve, nyi paˇ hk'aw, nyi paˇ leh a laꞈ shehˍ paˇ hk'aw hk'e taw ve awˬ yanˇ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ ve, awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ ve meh. Hk'e ve Yeˍraˍmiˆ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ sheˍ g'awˬ, G'uiˬsha yawˇ mawˬ ve yawˇ ve Yuˇdaꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ maˇ ca. A shu nyi hk'aˇ tanˇ peˍ laˇ te chehˇ. Hk'e k'oˆ pa taw leh, Yeˍraˍmiˆ-oˬ, k'ai htaˇ maˇ lo, geh chaw tawˇ tawˇ geh geh te, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ ve chaw, venˇ shaˍ leh hko lonˉ k'awꞈ laˇ yaˇ, hko lonˉ te laˇ yaˇ. Hk'e pa taw leh canˇ paˍ la ve a naˍ teˇ taˇ suh geh maˇ ve tuˬ, yehˬ venˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ hko lonˉ te leh geh awˬ g'aˇ awˬ g'aˇ te leh hpaw laˇ yaˇ. Hk'e ve geh chaw yawˇ yehˇ teˇ maˇ g'awˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ tawˇ tawˇ geh geh te sheˍ, awˬ g'aˇ chi teˇ maˇ leh jawˇmawˇ teˇ hpaˍ leh tawˇ tawˇ geh geh te awˬ g'aˇ chi teˇ maˇ htaꞈ Yeˍraˍmiˆ k'ai htaˇ maˇ lo, geh maˇ teˇ maˇ lo k'ai, k'ai leh yawˇ ve message yawˇ ve tawˇ hkawˇ ca k'oˆ maˍ ve, hk'e te piˇ ve nawˬ maˇ heˆ laˇ ve, geh awˬ nuˇ leh maˇ cawˬ sheˍ a. Teˇ kaˇ piˇ teˇ kaˇ k'ai leh ca k'oˆ maˍ ve, awˬ lawn ve yaˇ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ngaˬ ve bon nyi shiˉ nyi te laˬ chehˇ maˇ yawˇ maˇ yaˇ law. K'oˆ sheˍ leh hk'e k'oˆ sheˍ ve, hk'e pa taw leh yehˬ k'oˆ maˍ ve, yehˬ na g'a ve, mehˉ ve yehˬ na g'a leh hk'e te ve, ngaˬ yehˬ awˬ bon na ve tuˬ yaˇ. Yehˬ awˬ bon na ve yaˇ tuˬ tuˬ na ve k'oˆ leh, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ leh ha leh ha kaꞈ, g'a caˇ bawˇ dawˇ bawˇ leh, jawˇmawˇ maˬ jawˇmawˇ vaˬ teˇ hpaˍ leh ha leh ha kaꞈ g'a caˇ bawˇ dawˇ bawˇ leh, Nawˬ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hawˬ chehˇ ve awˬ piˍ hawˬ teˇ hpaˍ, hk'aˉ teˇ hpaˍ, mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ le, nawˬ chehˇ awˬ la jiˇ leh, ha lehˬ a kaꞈ htiꞈ caˇ htiꞈ taw te tuˬ, G'uiˬsha yawˇ awˬ pon chi hk'e te hpehꞈ la ve yoˬ meh. Hk'e pa taw leh nyi k'oˆ htaˇ, yaꞈ nyi heˆ, a shu miˇ hk'aˇ tanˇ peuˬ te leh ngaˬ ha maˍ yawˇ maˇ yaꞈ, ngaˬ ve awˬ nyi htaꞈ sheˍ le, a yiˇ maˇ yuˬ chi hk'e te sheˍ. Shaˉ tiˉ taˇ meh, ngaˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ maˇ ve htaꞈ g'aˇ miˬ cawˬ g'aw leh te meh, k'oˆ sheˍ leh, k'oˆ gaˇ sheˍ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ maˇ ve yawˇ a miˬ toˉ kehˬ ve ceˇ. A miˬ toˉ kehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ geh maˇ ve htaꞈ yawˇ k'oˆ htaꞈ a miˬ toˉ kehˬ ve ceˇ. Hk'e pa taw, te htaˇ mvuhˇ hkeh te mvuhˇ hkeh te ve, G'uiˬsha yawˇ bon naˆ lawˇ mvuhˇ hkeh maˇ te ve, yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ g'aˇ miˬ geh maˇ ve htaꞈ yawˇ fire te ve ceˇ meh. Fire te a sheˍ, G'uiˬsha yawˇ fire te ve a shu te a te sheˍ suh la tuˬ, k'oˆ gaˇ yawˇ miˇ maˇ ve htaꞈ ciˍ yanˍ ve ve, teˇ g'aˇ leh kanˇ paˍ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ yoˬ. Teˇ g'aˇ leh kanˇ paˍ maˇ cawˬ, awˬ nawˉ G'uiˬsha kanˇ paˍ maˇ cawˬ gaˬ la tuˬ. Hk'e pa taw, shaˉ tiˉ taˇ G'uiˬsha yawˇ g'awˇ neˇ te maˍ sheˍ leh k'oˆ leh a nyi maˍ sheˍ meh. Hk'e yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ htaꞈ G'uiˬsha ve g'awˇ neˇ hkawehˇ gaˇ chehˇ ve, hk'e te te yaˇ, awˬ lawn ve a nyi miˇ kiˇ chaw yaˇ a shaˉ te yaꞈ nyi bon yaˇ shiˍ yaˇ g'awˇ laˬ le, bon yehˬ cawˇ yehˬ maˇ laˇ sheˍ hk'a pehˉ maˇ cawˬ sheˍ. Yehˬ heˆ awˬ htaˇ lawˬ G'uiˬsha g'awˇ neˇ hpehꞈ yaˇ meh. A htoꞈ teˇ ceuˬ gaˇ tuˬ a nyi maˇ sheˍ. G'uiˬsha maˍ yawˇ maˇ yaꞈ leh miˇ hk'aˇ tanˇ peuˬ leh cehˇ te ceh maˇ ve, maˇ luˬ mehˍ mehˍ g'a luˬ a shiˉ law meh. Leh awˬ hk'oˆ a le a, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ luˬ ji hk'a shuˍ, co a hpawˇ le g'a luˬ shiˍ a tuˬ g'a sheˍ yaˇ oˬ. Awˬ lawn ve, g'a htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha leh hpehꞈ yaˇ. Awˬ nu awˬ naˉ nyi jawˇmawˇ teˇ g'aˇ leh, nawˬ ve cawˬ ha htaiˍ hkawˇ maˇ g'a. Awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh awˬ ceuˬ gaˬ teˇ hpawˇ teˇ yanˇ leh meh ve, co ha teˇ g'aˇ leh htaꞈ hk'aw g'a tuˬ maˇ cawˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ hk'e pa taw leh, G'uiˬsha hkawˇ na tuˬ teˇ maˬ loˍ jaˇ law meh leh k'oˆ leh G'uiˬsha yaꞈ nyi a nyi htaꞈ Yeˍraˍmiˆ htaꞈ g'awˇ neˇ te maˍ ve hk'a shuˍ, nawˬ ngaˬ ha leh G'uiˬsha g'awˇ neˇ te maˍ chehˇ meh. Shaˉ tiˉ taˇ cawˇ meh. Bon yehˬ cawˇ yehˬ laˇ, iˍ laˇ g'a cawˇ yehˬ laˇ leh, laˇ maˇ g'a ceh maˇ k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve te leh a nyi teˇ cawˬ na g'a chi yaˇ. Awˬ lawn ve G'uiˬsha ceh chehˇ a. A nyi awˬ chi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha suh ceh chehˇ a. K'o a nyi awˬ hkawˇ cawˇ ve G'uiˬsha liˇ na ve, awˬ hkawˇ maˇ cawˇ ve G'uiˬsha maˇ na meh leh, chi yaˇ chi awˬ ceuˬ a nyi awˬ htaˇ lo gaˇ law meh, gaˇ chi yaˇ oˬ leh. Oˇ hk'e yaˇ nyi awˬ chi hk'e taw taˍ haˉ shaˍ leh, a ve na teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le, a yeˇ yuˬ leh na chi awˬ bon jaˇ leh, awˬ chawˇ paˍ le k'oˆ ve leh, G'uiˬsha le hpu hk'aw nyi kehˬ k'oˆ laˇ law meh. A nyi dawˇ ngaw leh a na shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ chehˇ law leh, bon yehˬ cawˇ yehˬ k'ai cawˇ law leh, hk'e maˇ te ve G'uiˬsha ciˍ yanˍ chi awˬ ceuˬ a nyi chehˇ lo maˇ gaˇ sheˍ meh, awˬ bon gaˇ liˇ gaˇ law meh. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ shaˍ tiꞈ yehˬ g'awˬ G'uiˬsha ha kaꞈ leh yeˇ kaꞈ chehˇ ve ceˇ leh k'oˆ leh k'oˆ maˍ ve leh hk'e ve, a shu miˇ hk'aˇ awˬ g'uˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve leh awˬ chawˇ paˍ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ shiˍ hk'aw ve tuˬ le, a nyi cuˇ caˇ leh, nawˬ ngaˬ teˇ kaꞈ mvuhˇ kaꞈ k'ai le, teˇ g'aˇ mehˉ teˇ g'aˇ hpuˇ daꞈ chehˇ a. Teˇ pawˆ pawehˇ awˬ chawˇ paˍ leh ca giˇ laˬ, teˇ pawˆ pawehˇ teˇ kaꞈ mvuhˇ kaꞈ k'ai laˬ, nawˬ ve awˬ chawˇ hpuˇ daꞈ chehˇ a nawˬ. Chi nyi htaˇ kaꞈ yaˇ hpu yaˇ hpuˇ daꞈ maˇ hk'e k'oˆ ve, chehˇ a chehˇ laˬ awˬ chawˇ, mvuhˇ mvuhˇ shiˉ mvuhˇ jaˇ awˬ heh, dawˇ nawˇ jaˇ leh heh, chi nyi htaˇ kaꞈ hpu yaˇ hpuˇ daꞈ leh leh k'oˆ ve, hk'e bon lawˬ chehˇ a leh k'oˆ laˬ, hk'e ve, yawˇ liˇ dawˇ mawˬ chehˇ a leh hk'e kaꞈ nyi, awˬ chawˇ paˍ maˇ laˇ sheˍ htaˇ, a nyi tawˇ hkawˇ piˇ te ve htaˇ na shiˍ le g'a piˇ law meh. A htoꞈ ma caˇ dawˇ yaˇ leh, teˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ le kaꞈ teˇ chi hkawˇ le kaꞈ maˇ mawˬ bon yaˇ laˇ leh chi hk'e laˬ. Chi hk'e te k'oˆ ve leh shaˍ teˇ maˇ kaꞈ chi ve yaˇ paw yaˇ hk'e ve, hk'e pa taw leh a nyi na shiˍ le, ha maˇ mawˬ shiˍ le mawˬ jaˇ ve dawˇ nawˇ jaˇ leh k'o maˇ sheˍ k'oˆ ve chi leh, nawˬ shu teˇ g'aˇ k'oˆ le nawˬ a k'oˆ a le nawˬ ha leh le meh. Nyi ma hk'aw le shaˍ leh ve leh, ka k'ai g'a dawˇ nawˇ sheˍ mawˇ mvuhˇ daꞈ sheˍ mawˬ jaˇ ve oˇ ve, hk'e chaw yaˇ sheˍ tawˇ hkawˇ dawˇ leh cawˇ yaˇ g'a yaˇ law meh. Maˇ cawˇ sheˍ ce ha nyiˉ naˆ tawˆ ce k'oˆ ve, k'o, ca g'a tawˇ chehˇ ve g'a maˇ meh hk'aˇ, leh, OK, awˬ bon jaˇ meh leh teˇ g'aˇ le chehˇ sha miˬ sha ve leh chi teˇ shiˍ chi hk'e g'a hpuˇ sheˍ le, laˬ tuˬ teˇ shiˍ le leh chi hk'e le leh k'o maˇ ve k'o hpuˇ daꞈ g'a tuˬ leh awˬ chawˇ paˍ teˇ hpaˍ leh chi hk'e taw a htaꞈ yaꞈ nyi g'awˬ leh awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le.